Poilano video chenga segang sanai norok o video no paithak jora nai di paithak jora nai angke norok kono buji manglak abo hingke nok hoklai mani video je public ni job card number khogoi nawoi BJP rok neta rok nok nana nai mani abono tini o video norok pura naikhe buji manai kicha naikhe norok kono buji mana krei norok sawai bo manglak paithak jora jetipra mothani neta rok kok samani aborok bo tongnai paithago norok paithago thanga nuknai gaham bayasono phedi chung video hablayan hello babsong bhai tongbai wanchugo norok jotono kahmo tongbai nai babsong nok government ni je nok abo jotone no manane odhikar to hai dibana aro bonori nai bonoriya amai kono kok kore jotone no manane odhikar to Pia kaisa news belakhe tabuk kawai faika viral longoi faika tamo hengke nok ni list okhor ka ha nok ni list okhor mane jagao tamungkha mung faika saboni BJP netarok ha BJP netarok ni kaham ka bujidi o jaga job card number ungkha tong kosong tongnai public ni job card number Tahun ni bago job card number fakenke je borok ni mung nok ni list phayo o borok ke nok najak already borok ni o job card by borok te nok nawai malia nok nana ni thanga hinke already nukjak nai je nok najak hinke borok emon je chal khaike je borok saimi as oi public no sungya oi saya oi no je jorao nok geotech khlaio o jorao borok ni job card number riyaoi o public no sungyaoi public ni job card number borok to manoi tongo panchayat chalok nai borok se borok ni job card number borok aro thepai rebeke tane bago hinge nok phainai job card number hinge borok ge abo hena tabuk kaisa bisi panbua bisi abo hinge salema block by khobjak dholai aboni bisingo belhai abono tuye jungjalonglai tongkha wana laijak public o tong kosong tongnai job card number kha borok ni mungkhai BJP netarok obo bahige সম্ভব ongoi mane ne belai khe borok job joli laikha ha tini hingka abono tuye no borok mane kha dukmani seleng jagoi borok tini rally khailakha o jaga tipra motharok soho joto oikhana rally khlailakha lama boto ga abhagen borok khana hingkai khana ga monde borok BDO office thangnai deputation rinai aro kahamke kok salainai tamgoi mahayung nge job card malik alada nok ni mung phaimane alada amkun dino সম্ভব ongoi semaya haisi nge o nok ni list emon mung tongo je o borok kabu kaijeyako sikla bini bihik kurui bini ration card kurui bini job card kurui bini mungwe bo nok phaijak abongka BJP ni khoroksa BJP ni nok ni borok bini buphayung abo haike nok okhorjak hinge je ব্যক্তি kaijagya hinge bini marriage card tam card kurui hinge na ration card sanamano na job card sanamano sanamaya na haima tongang hai diba nok manane অধিকার hinge nini ration card tok tongna dorkar bole koroi fokas kajiya ko sikla se bini bihik bo koroi phia babo bini mungoi nok phai tongka o bini mungkai nok tongo do mungkai bini job card number hinge te khoroksa burichu boroni bo kono dino government ni nok jibono bi masi maya ko bo amso burichu ngoi tongka komse kom 75 mai rong kana o chakra jung bini job card number thepaja mungkai bini nge tini je a jaga 17 jona ni mung amhaike phaika je 17 jona borok no joto BJP ni neta mungkha borok ni job card number kha buini ga abo to kono dino ongoi maya ang norok jodi knowledge tong hangke comment bising tin norok sawai mano oboni byaparo sawai manai tong hangke amhai kon dino udaung job card number kha ani nok khai nini nge jodi nini nok nge nini job card sin number ong nang nai bole abo bhaige oting na ba te joto thik tong
ও 17 জনা নিকে borok ও system khlai tonika nge tini aboni bagano public belai khai joli jakha o dino panchayat bondor nokhana news panchayat thangka secretary chungka je secretary o jorao o BJP neta rokno tuyoi geotech khlaio o secretary hingke to tabuk transfer kuboni jaga thangka tabuk o panbua bisio hingkai te ketal secretary nge tini abono borok koksil chawi tongkha obo jotto kichu o agi tonglangnai Kishor Deborma henoi secretary joto bini kando mangsi bo je somoy geotech khlaipuro botongo botongoi tongkha hingke tamni baga otingani nang je borok bekti nok manjak borok tini hai no hai te kaisa public ni job card no riwoi job card number riwoi geotech khlai borok nok nana nai tong aboni bokon public chole jago public chole jaka tini abai hine bo salai tongkha ayango tipra motha party phaisingni borok je lai thangnai TT ADC election jong nugoi mankha 28 ta ni bisingo 24 ta tipra motha seat tubo jiti phaika o jora poro wansuka je tipra motha kono dinobo ADC o hai no hai te phailia ge borok to te phailia ge chungno panchayat tongnai BJP chungno BJP panchayat tongnai nge chung BJP panchayat tongkhai ke borok te tam ter manai ba aboni bisingo chung phot nawai fainai thanda baga ke bono khanari awai hingke o dino hingke abo bufru okhor ka o gothona kaisa gram sabha khlaiga nok ni list phaiga hingke joto public no nihinoi kaisa gram sabha khlaiga jotono khanathung tam problem ye hanai tipra motharok gram sabha khlaiga khlaipuru hingke aro mungsaka je nok ni list phaimani joto mung tongmani 143 da 147 hingke jotoni mungsawoi omokphona deborma job card number osok omokphona deborma job card number osok henai sapuru hingke o borok buta khanai tongle je beneficiary ma tamo ani job card number buni mung ani mungkhai kuroi job card number kha aba ani afro public khana kangke afro haihulang laikhata ei obotamo mahai tamo jotono obak laikha ari mungkhai ani kuroi job card number kha ani abo to kun dino সম্ভব pongoi mi abo baike সম্ভব ong abo baga public wana jak laikha hangka jagan simino obo osse phalete tabo omsuk jora rally seli chalungoi thanga ngi tine aron simi phaitana khana sombar hangke khana borok blogo thangai abono tuye deputation rinai abono tuye kok salainai hinai borok wansuk laijak hingkai norokno sala dong mung nini kuroi job card number ani hingke nung bahema tongna job card malik bahema tongjangna wat kasa jodi omhai ke nuk khangke ba khana kangke bo obang nangjangnai nung bai thangbo obang nangjanai are ani job card number abar nok ni mungkhai ramni nok ni mungkhai samni job card number khani tawabo joli galak da joli nai aboni bagan tini o public joli jagoi okhorka hingke tipra motharok ba jaga hingka je amsuk durniti public ni baga kaham khainani hine panchayat habo borok mangnana ni baga jaito oito aboni bagano tini o tipra motharok bo borok bai baksa rally khaiga je abo chung siringai tongo ongli amhai durniti no chung jagariya abai hine rally khlai lekha borok khlai lekha ngang asu kok sana thanglak norokni knowledge tongkhangke abhai সম্ভব da abhai ungoi da man abo direct durniti nok khogoi na naimani abhai haida ma tongoro da abhai da nor common vision sai mano hingkai paithago chung video kaisa sikonsa nai je borok tamo saka borone bokhuktino chung phang kai chung kok khanai nai hai adiba chung kok bo jora khana na nge phari nai nale chung tini kaisa panda khaimani karong tamo chung nukja khaje thanai salo PMGAY সরকারি নক যে পাঙ্গুয়া পঞ্চায়েত খাইমানি আজ আগাবো দুর্নীতি জড়িত কেলেঙ্কারি জড়িত আজ আগাবো
সরকারি নক নি কেলেঙ্কারি তামনি দুর্নীতি বেনিফিশিয়ারি বুমুং জুদা জব কার্ড জুদা আর যারা বিজেপি নেতা দং নাই আর যারা তো 7 জন আসো 7 জন তো বিজেপি নেতা রনি বুমুং মুজাগাও আনি থানি প্রুফ দঙ্গো বাক্সা সাবনে বিজেপি রা তার খরাং খারা গাইগে সাবনো এই ত্রিপুরা মতো কক ঠকাই সাবল নয় চুন ঠকাই ছায়া ম বাস্তব প্রমাণ তো চিন থানি কাগজ কলম বরনি বুমুং জুদা জব কার্ড নি বুমুং তে সানি থেকে তামনি বাবু ও দুর্নীতি খায় নাই খেবা যে আসল প্রকৃত বেনিফিশিয়ারি বকরই বড় জীবন আবার সরকারি নক মায়াকো সরকারি সুযোগ সুবিধা মায়াকো তামনি বাবু সরকারি নক থাইমানি জাগাও কাইসানি বুমুং কই জব কার্ড মিলিয়া তে কাইসান জব কার্ড উলানা এর মানে এই অর্থ অংখা বড় শিক্ষক এই বিজেপির অংখা সরকারি নিয়োগ শিক্ষক দর্শক বড় শিক্ষক চুম্পার আর বলবো কামি আনসার বলবো যারা ড্রাগস রাং খুশা করে থাকেন বুলি বাগানের রাবার স্ক্র্যাপ খবর থাকো ওর রাস্তা মায়া পায় তাবু খাচ্ছি পারা আমসে তামুন খা বিজেপি নেতারা ওই সেম ড্রাগস মাছে হাই নাও তো খা বনি নক নিবুন থাইমানি জাগত নিজে নক থাইমানি জাগত নিজে নিবুন রিওয়ার্ড জব কার্ড রিওয়ার্ড তারপর ও ড্রাগস সামানি হাই নক চা নাই তো খা নক মরমান নাই তো খবর আবুল বাবুল ও নক সিও নতাম খেয়ে না আগামী দিন যেমন ড্রাগস রোগ চালায় নতাম খায় রিহ্যাবিলিটেশন সেন্টারে হলো বড় বড় বাহাই রিহ্যাবিলিটেশন সেন্টারে না রহ নাই আবন তো চুন জনগণের নিমা তো নাই এই শিক্ষক হলো রহনাকে বড় রহনা নাই কেস খাইও বড় জেল মা রহ নাই বলি নুকুন নক খাই মানে তামনি বাগো পর জব কাট কই পর নক না নাইবা আবন জবাব চুমারি নাই